Hey, ¿qué tal amigos? Bienvenidos a un nuevo video de su canal de A-Motores. En el video de hoy les vamos a presentar un problema que puede ser muy común en la transmisión de su motocicleta. Comenzamos. Bueno amigos, les voy a mostrar el problema que tiene esta motocicleta. Como se puede percibir, se escucha un sonido muy extraño y que puede llegar a ser molesto en la zona de la cadena. Se escucha como si tronara, como si no estuviera bien justa. Bueno, nuestros posibles problemas podrían ser los siguientes. Número 1. La cadena. Que esté bien lubricada, que no esté chueca, ni mucho menos torcida. Igual checar el tiempo de vida que tiene la cadena. Como saben, la cadena también tiene un tiempo de vida. Sin embargo, uno de nuestros primeros problemas que hay que checar, la cadena. Número 2. Que el piñón o la corona ya estén muy desgastados o que tengan algún diente roto. Como número 3, y no menos más importante, la flecha, que contiene unos dientes donde el cual embona el piñón y puede llegar a sufrir un desgaste. Bueno amigos, vamos a proceder a quitar la tapa que cubre el piñón. ¿Por qué? La cadena de mi motocicleta es nueva, la acabo de comprar hace algunos 2 o 3 días. Así que no puede ser esa, no puede ser que esté torcida o que ya necesite un cambio. La corona no tiene ningún diente roto, está igualmente prácticamente nueva, como lo pueden ver aquí. Así que el problema va a estar en la parte frontal de mi sprock y por eso vamos a retirar la tapa que cubre el piñón. Bueno amigos, en el caso de su motocicleta pueden utilizar la herramienta que necesiten, que crean necesaria. En mi caso yo voy a utilizar 2 pericas, una mucho más grande que otra, una más pequeña para aflojar los tensores de la cadena y una llave inglesa de 14 milímetros. Además también unas pinzas de punta, un dado 8 milímetros o su equivalente 5/16, un dado 10 milímetros, 2 extensiones de la matraca y mi matraca. Bueno amigos, procederé a retirar la tapa. Voy a necesitar, como pueden ver aquí, las 2 extensiones y mi dado 5/16 u 8 milímetros. Solo necesito quitar 2 tornillos. Uno está aquí arriba y el otro está en la parte de abajo. Aquí lo pueden ver. Está un poquito escondido, pero se alcanza a percibir. Retiramos la tapa. Está un poquito ajustada, hay que tener cuidado. Una vez retirada, aquí podemos apreciar nuestro piñón y el seguro con sus 2 tornillos. Podemos checar el piñón o los dientes del piñón sin necesidad de retirar la cadena o de quitar el piñón. Dándole vueltas, podemos apreciar que ningún diente está roto. Pues no, al parecer no tiene un desgaste mayor. Bueno amigos, voy a proceder a retirar mi cadena. Para ello a mí me gusta aflojar los tensores de la cadena para que se me haga mucho más fácil. Una vez aflojada mi cadena, pues voy a buscar el seguro. Aquí lo tengo ya. Lo voy a retirar con las pinzas de punta, de esta manera. Ya salió.
Retiramos el otro. Ahí está. Y retiramos el eslabón. Ya salió mi cadena. Simplemente la jalamos. Aquí está. Como pueden ver, la cadena no está torcida, no está chueca, no está floja, ya que pues es nueva, la acabo de comprar y descartamos que el problema venga de aquí. Bueno amigos, ya viendo aquí mi piñón, podemos ver que ningún diente está desgastado, roto. Ya con la cadena afuera pues es mucho más fácil. ¿De qué me percaté? De que mi piñón tiene mucho fuego. Es normal que tenga un poquito de fuego, pero el piñón está demasiado flojo. ¿Eso qué puede ser? Puede ser que los dientes del piñón internos estén muy desgastados, o que los dientes de mi flecha estén muy desgastados también. Así que lo voy a retirar para checar eso. Para retirar nuestro piñón vamos a poner la motocicleta en primera velocidad para poder retirar los tornillos. Aquí ya está en primera. Ya no se mueve mi piñón. Y retiramos los tornillos. Retiramos nuestro seguro. Como pueden ver, aquí el seguro ya está un poquito desgastado, pero no necesita un cambio. Pueden ver aquí el desgaste, pero como ven, los dientes del seguro todavía están muy gruesos, así que lo vamos a guardar para utilizarlo una vez más. Aquí está nuestro piñón. Lo sacamos y verificamos los dientes. Los dientes de la parte interna al parecer están muy bien, no están desgastados, así que nuestro problema seguro será la flecha. Aquí tenemos nuestra flecha. Para una mayor movilidad regresamos a neutral y pues aquí tenemos nuestro problema. ¿Qué pasa? Los dientes de mi flecha ya están muy desgastados de la parte frontal. ¿Por qué? Pues simplemente por el uso que se le ha dado a la motocicleta, el torque al avanzar y probablemente haciendo uno que otro caballito, como me pasó a mí. Aquí podemos percatarnos del desgaste. Vamos a enfocarnos en este diente. El desgaste en la parte frontal, pueden verlo, es mucho mayor al de la parte trasera. Así que ya tenemos nuestro problema. Ahora bien amigos, una vez encontrado el problema, tenemos dos opciones. La primera, y más recomendable por supuesto, es cambiar toda la transmisión, lo que viene siendo la flecha y los engranes de las velocidades, porque no te van a vender la flecha solamente, tienen que venderte toda la transmisión. Y pues te voy a mencionar los costos. Consulté con mecánicos, con varios establecimientos que pueden conseguirme esa pieza. Primero, el costo de la transmisión. Esto tiene un costo de 750 pesos, que ya viene completa con todos los engranes, simplemente para bajar motor, abrirlo, cambiarlo y listo. A ver, espérate. ¿Y en caso de que, pues, no consiga la flecha o no la encuentre en una refaccionaria? Muy fácil. Está la página de Mercado Libre o la página de Itálica Refacciones.
Por aquí te voy a dejar una imagen de aproximadamente pues, el costo que manejan. Regularmente puede variar un poquito, ya dependiendo también del envío o de la pieza que estés buscando. En este caso me salió así. ¿Y qué más? Algo que puede ser un poquito más barato, más sencillo al parecer, pero que no es lo más recomendable, sería nuestra segunda opción, que pueden ir con cualquier persona que pueda soldar dos metales y soldar el piñón a la flecha. Si no tienen mucho presupuesto, si necesitan una solución rápida y sencilla y de un precio súper bajo, pueden hacer eso. A mí me cobran aproximadamente de 30 a 50 pesos mexicanos en soldar el piñón a la flecha. Aquí les voy a dejar una foto de un amigo que soldó su piñón a la flecha de su moto. Hay que tener en cuenta algo muy importante, obviamente, que es mantener muy recto, muy derecho el piñón, ya que si nos queda chueco, pues vamos a tener más problemas todavía, ya sea en nuestra transmisión, en el interior o en la cadena. Puede haber un desgaste prematuro del piñón, de la cadena, o hasta se puede salir, y eso nos va a llevar a tener un accidente y no queremos que eso pase. Bueno, pues lo soldo, ¿no? Ok. Pues ya, ¿qué más te queda soldarlo, güey? Ya lo chingaste por andar caballando. Perdón. Pues es que quiero hacer stun. Quiero hacer stun, amigo. Y sí. Stun. Pendejo. Bueno, amigos, en mi caso pues voy a conseguir esa pieza porque le saco a desarmar el motor. No soy un mecánico, pero tengo varios conocimientos. Así que mejor lo mandamos con un profesional para que le cambie la transmisión. Y ni modo, amigos, tocó hacer ese pequeño gasto. La neta no, la neta yo lo voy a soldar. Bueno, puedes hacerlo, amigo. Y bueno, amigos, eso es todo por el video de hoy. Espero les haya gustado. No olviden dejar su comentario. Nos ayuda a retroalimentarnos en qué nos equivocamos y en qué podemos ayudarlos a ustedes. Igualmente, no quiero spoilearlos, pero se viene una nueva sección al canal. Así es, amigos, estén al pendiente y pues nos vemos en otro video de su canal de A Motores. Hasta pronto.